Syuting kai? Ula susah tau anak. Yuk. Itu noh. Ini nih, video, video. Cepat. Video. Wih, video. Hai guys, hari ini kita buat ngevlog lagi, kembali ke channel YouTube kami. Ngevlog di Desa Way Timus, tapi kali ini kami ngevlognya di Sukamakmur. Di kolam renang JB terbaru. Hari ini kita lagi buat video untuk lagu-laguan. Ya. Penasaran? Kami enggak. Oh, kan tutupna, cokna. Malah be cokna, la kap kuinget ndai. Lalu sam gelap teku kena. Taruh pena kan tak guna bateriku. Iya. Nasi. Sekali lagi. Like, sharing ya. Sharing dengan Siska. Masuk. Masuk, Dot. Hujan terus. Salah, oi, salah. Lari. Kak, pesanan kami tadi gimana, Kak? Persahabatan itu, bro, persahabatan. Hi guys, welcome back to my channel. Oh, suka nana ke. Mate pe? Hah? Enggak. Hai guys. Udah kape lang ya? Kam pe jang ya belok ya. Fitri masih mangga. Wah. Ngambek. Jadi belum bisa lanjutin buat videonya. Tunggu dulu ya guys. Sabar. Kita bakalan menami-nami nande nangina gambar malu. Ngambek karena cemilan. Guys. Sabar ya guys. Sabar ya guys. It's okay. I'm fine. Saya guys. This is the corn chips. Lah idah kam je na tetna. Oke. Ngerana ya je. Aku penggu pinggir kele. This is the, idah aku dah aku. Lang. Setengah tangan juga. Guna deh, Pe. Bene. Oke. Udah. Begini aja kau kalau. Oke. Iya. Aku lah, udah aku kentang. Iya, sini, sini. Kita bertiga ladies di sini. Gua kira dia kentang. Cuma ladies, guys. Oi, lagi mboi seman. Ata ikut Tak lah, aku lah. Ya. Mulih. Akhir mancing. It's a trick. Oh ya. Ulanen ko je indah. Lama kaya, bagi. Ulanen ko je indah, nak, Cuk. Ha, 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 ha. Mulai. Ajak kami foto-foto. Hai, hai. Ketua, sekretaris, bendahara, kita budak-budaknya. Oke, hari ini kita selesai. Peace. Ayo, eta. Hai. Hah? Bawah, parkiran. Taruh. Go. Tuh, kejul benen. Mulai. Go. Foto-foto. Teman mulai.